Falle byddwch chi'n synnu ar hyn, ond John Major yw'n arwr gwleidyddol i. Fe ddath o gefndir cyffredin. Fe gymerodd dros arweinyddiaeth y Blaid Geidwadol, wrth gwrs ar ôl i Margaret Thatcher sefyll lawr. Beth mae rhaid i ni gofio oedd Margaret Thatcher yn arweinydd gwleidyddol enfawr, felly oedd hi ddim yn rhwydd i ddilyn hi fel yr arweinydd. Fe arweiniodd Blaid Geidwadol a fe ddath e'n brif weinidog. Dwi'n credu mewn amgylchiadau anodd iawn yn economaidd ac yn wleidyddol, a felly dwi'n credu pan bydd hanes yn edrych nôl ar John Major fel gwleidydd, fel prif weinidog, dwi'n credu fydd nhw'n edrych yn ffafriol iawn arno fe, oherwydd bod wedi arwen y Blaid Geidwadol a arwen y wlad mewn amgylchiadau anodd iawn. Felly dwi'n edmygu fe hefyd a mennill yr etholiad gyffredinol rhyw 19 mis ar ôl i Margaret Thatcher sefyll lawr. Felly dwi'n credu fydd hanes yn edrych yn ffafriol iawn arno fe.